Hei, hei, embe aoq ni? Embe aoq? Si, polisi. Ah, terus. Polisi. Ah, au, ah, au, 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 no. Halo, Bos Lombok. Ye, warwe suasane leq Lombok Tengah ni. Macet total. Halo, guys. Halo, Bapak Lobo. Ini warung suasana nih. Macet total. Tahun baru, iya, warung kena tahun baru nih. Macet, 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 macet. Pulang dari Jakarta. Hei, kenapa ini, Pak, jadi macet? Nih, nih, due pengantin, nih. Ah, due pengantin. Terus pengantin leq mudi, ini pengantin dengan pengantin ini liwat. Oh, bagaimana ini? Ini nak motor, ini, Bu. Ah, aduh, aduh, aduh. Luar biasa ini, Bos, yo. Akhir tahun, macet. Jebolan di Lombok Tengah. Kopang. Warga gerumun, gerumun, gerumun terus.